nwng ani kubui hamjakmano tini omo hai khe buini bwskango dwnam khainani nangkha. Nono amswk khe believe khaimani da ani ba chaya wngkha. Aswk kubui khairwi nono hamjakmani obo da ani mistake wngkha na. Nono believe eba nono trust khaimani eba nono biswas khaimani obo da ani sobse chaya wngkha na. Kubui kha bai hamjagwi se nono biswas khaimani eba kubui hamjagwi se nono risi nangmani. Je borok kubui hamjaknai bo nono risi nangnai. Je borok tatal hamjaknai bo nono jibon phano risi nangglak. Ang nono kubui se hamjakmani, tangwi nwng ani hamjakmano bujiya wngkha, tangwi nwng ano omo hai khe chalak sanani nangkha, tei tangwi nwng ani bwkha bai thwngnani nangkha. Amswk da kwlai wngkha na ani hamjakmung ba, nwng tini omo hai khe ano cheat khai. Ang tini nono naisinani nangkha. Khapa kupulung hamjakma rwnai hinwi naisingwi tongmani o ani jadu ang nono tini. Phiya nwng ani bwkhano tini swbai rikha. Tei tamo khai hinwi ang? Amswk kha bai hamjakma se nwng wngjakya hinkhe tamo nang nwng tei ano sai ridi. Ani kubui kha nono rima se nwng ani kubui khano swbai rikha. Tei tamo rwnai nono ang? Ani thani tei kunu phano kwrwi kha. Nwng tei ta aswk sijak ani thani kunu phano manani hwnwi. Tei nono ang last kok kaisa kwchana muchungo. Hambai onek no nwng ani bwkha bai omo hai khe thwngmani bagwi, tini omo hai khe ano o duniyani bwskango dunam khaimani bagwi. Je hamjakma ani thani tongo hwnwi ang torjagwi tongmani, o hamjakmano tini ano laisima singcha khai rikha sara swngcharni bwskango. Tini ni bagwi amswkno ang kha khlai o tini video chajakgani hwnwi, video swnamwi tini video chajagwi tongkhe like, share, comment khlaina ta pokdi. Tini tabukno puila ani channel nai tongkhe please khe channel no subscribe khaina di. Hambai jotono kaham.